Tidur mulu. Molor, molor. Buset, Bang Roman, Bang Roman, bener-bener dah. Mending gua mah di rumah aja tiduran. Aduh, ini Bang Roman kemana ini? Pak, kalau lagi enak-enak tidur, no, mama no bangunin juru masak no. Emang mau kemana bini abang kemana emang? Emang juga, aduh, gua punya bini, malas banget. Punya bini, jangannya tidur mulu. Molor, molor. Rebek aja digedein. Laki mah pagi-pagi subuh-subuh udah bangun. Belum ngapa-ngapain masih tidur aja tuh kerjaannya tuh dia tuh. Orang mah cucian, pegang ngono, cucian. Dan orang laki suruh mulu lagi. Ngancem bumbu. Aduh. Pegal gua. Aduh. Apa-apa orang laki, apa-apa orang laki. Gua mau pegal juga gua bingung pegalnya. Gua kasihan, gua kagak tega. Ya tapi jangan gitu juga apa. Kerjaannya molor mulu, molor lagi. Gua suruh nyuci. Udah berkali-kali. Masih aja tidur aja. Bener-bener dah. Agak semenggah banget dah punya bini dah. Ah. Cucian tega banget dah gua kagak dikasih. Suruh nyuci, malah masih molor. Nah si Sobri tuh udah bangun apa belum si Sobri tuh? Jangan aja molor aja tuh Sobri tuh. Anak sama emak sama aja. Mau suruh bangun, bangun. Udah pagi, belum juga bangun. Cucian udah seember. Belum pada bangun pagi-pagi. Apa tahu yang dipinginin? Belum pada bangun si Sobri lagi noh. Wah, bener-bener si Sobri. Sama aja mamanya nggak mau bangun ke tidur. Gue parangin jadi ini. Belum pada mau bangun. Wah, bener-bener ini orang. Allahu Akbar si Sobri, Sobri. Sampai ditonton sama TV. Belum bangun juga. Ini bocah badar buat badar nih. Sama sama emaknya nih. Masya Allah. Udah siang. Masih aja tidur nih. Terus, gua sebelah ya. Wah, bener-bener nih bocah. Apa sih, Udah Pak? kebluk banget tidur. Lu lihat dong, lu sampai ditonton sama TV. TV sampai ngeliat lu. Lu bener kagak mau bangun, lu bener-bener bangun, bangun lu. Jangan kayak emak lu, lu. Susah banget untuk dibangunin lu. Rezeki lu jauh, kalau lu jauh bau. Orang mau mandi sono, lihat lo. Bapak udah masak sono, udah nyuci. Kecil belum juga bangun juga, bangun lu, bangun, bangun, sono. Udah siang. Jadi anak sih malas sesama mamanya, tidur mulu. Males banget, bangun orang mah. Kagak mau kerja gawe lu, udah siang lu. Pak marah-marah mulu pagi-pagi orang lagi enak-enak tidur. Kan ini lagi pre. Mama no bangunin juru masak no. Aku makan masih kecil. Udah dibilang jangan tidur di situ. Tadi kan disuruh bangun, bangun. Jangan kayak emak lo. Masih molor aja, molor. Bantal tuh dikekepin. Orang mah udah siang, bangun. Bener-bener lu pada jadi orang ya. Tidur aja lu mulu kerjaan lu. Buset, Bang Roman, Bang Roman, bener-bener dah. Pagi-pagi suruh nyuci, bininya kemana kali? Bang Roman, Iya nyuci. itu, ngapain kali nyuci? Bang, Bang, lu Bang, 2020 Bang, masih aja nyuci dewek. Tahu. Bang, ini kemana, wih? Parah banget ya. Parah, coba. Parah, parah, parah. Bang, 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 aduh. Kenapa suruh nyuci? Buset, masih nyuci aja lagi. Lu jangan nawain gua lo. Lu belum ngerasain ntar kalau punya bini lo. Bini kemana bini? Aduh, Ya aduh. Allah, Bang. Gua aja disuruh sama bini, ya Allah. Parah bener lu, Bang. Set. Tahu apa urusan gua. Emang mau kemana bini? Bini abang kemana emang? Emang juga, aduh. Gua punya bini malas banget. Udah bang, bang. Bener dah. Aduh, mana ada laki jemur. Oh, Iya, udah ya. Allah. Mending gua mah di rumah aja tiduran. Ini cuci. Buset. Ini ya. Lu pada pergi kagak lu? Jangan ngolok-ngolok gua. Lu, gua siram air. Bukannya nolongin gua tuh bocah pada berdua. Resek banget pada dah. Orang mau gua tolongin, kata bagaimana, Bang? Kenapa begini, begitu? Emang sih bener juga. Aduh, kelewatan banget bini gua dah. Lu udah siang-siang masih belum juga bangun itu dari tidur. Roman kemana ini? Batang hidungnya nggak kelihatan. Biasanya jam segini nih udah nongol di batang hidungnya nih. Aduh. Ngapa lu? Ngapa ketawa lu kenapa? Bang Roman. Kenapa? Lah, Bang Roman suruh jemur sama bininya. Jemur. Iya, Bang. Lah emang bininya kemana? Kagak tahu. Parah banget, Bang. Pagi-pagi suruh jemur. Orang mau Masa nongol. sih? Aduh. Parah. Pantesan dia jam segini belum nongol-nongol ini orang. Disuruh jemur, Bang. Di mana emang dia di mana? Nah, di sono dong, Bang tadi no, aja. Sono. Dulu nanti kita samperin ya tadi ya. Samperin kita lihat coba ya. Jangan, Bang. Kita tadi diusir sama dia, Bang. Lah, diusir kenapa? Kalau kita ledekin tadi coba. Terus? Coba kalau pakai jemuran. Ayo, ayo, ayo. Ayo, udah bentar. Kita nganterin dong, Bang. Iya. Kita nganterin, iya. Bang. Bentar dong, bentar. Anterin gua di mana? Tunjukin tempatnya, tunjukin. Kita nganterin doang, Bang. Iya, anterin doang. Udah, di mana, di mana? No, Bang. No. Oh, itu di situ. Oh, iya. Oh, no, Ya udah, ya udah. Lu mau kemana, mau kemana? Bang, Bang. Mau kemana? Kita ngeri domelin lagi, Bang. Kita temenin gua bentar. Abang aja sendiri, Ya, Bang. elah. Ini sih punya bini orang mah dia yang nyuci, malah gua yang nyuci. Udah masak, gua udah masakin. Bebenah, gua udah bebenah, semuanya udah rapi. Masih kurang apa? Ah, bener-bener dah. Kagak segenap banget dah. Bang, Set. ini orang laki ngejemur. Emang wadonnya kemana, Bang? Emang juga, Wan. Begini nih gua nih, bini gua males buat males Kok kayaknya bisa nih. males sih? Jadi orang wadon mah orang ya kerja. Lah masa orang laki disuruh megang jemuran, suruh nyuci. Seharusnya kan wadon Suruh yang nyuci, ngejemur. Bang. Ya emang juga gua pengennya mah begitu. Udah males banget lagi masih ada tidur aja lagi sono lagi. Susah banget kagak emak sama kagak anak sama aja. Pantesan Tidur. tadi kita Bang nungguin kok gak nongol-nongol nih orang. Lah emang lu dari mana? Tadi kita habis duduk ke situ, kebun. Duduk. Lah, lu tadi lu ngeliat si Togar sama si Dabong lu ya, yang habis gua aru-aru, gua lagi habis nyuci. Iya, Gua tadi cek saya kata-kata. ngeliat, Bang. Dia masih tahu, makanya saya nanya ke dia, Bang. Itu bocah rese banget dah. Biarin ntar gua kurang ajar gua ini gua. Biarin. Bang mana, Bang? Gua pergi dah, gua mah. Lah Pergi kan lu. tinggal sendiri, Bang. Gua saya bangunin datang. bini gua. Aduh, ah gimana ini? Gua paranin ditinggal kabur. Padahal kan gua pengen nanya, apa bener emang bininya tuh Bang Roman males? Untung aja gua nggak punya bini kayak begitu. Ya udahlah, mendingan gua pulang daripada gua sendiri di sini kagak ada orang. Udahlah. Wah, bener-bener itu bini gua ya. Bukan dia bantuin dia orang laki gua nih. Malah dia tidur enak banget ngeduk-duk mau di situ. Ya Allah, bener-bener males gua punya bini ya. Disuruh begawe malah dia kagak mau. Lu, gua samperin nih, gua bangun ini. Wah, bangun, udah siang. Orang mah jadi orang wadon, tidur mulu, kekebluk banget lagi, udah kayak macan begini pakaiannya. Orang mah males ama sih jadi bini. Bangun, udah siang sono. Oh, gegawe apa ke sono lu? Ah, ya orang laki, dikit-dikit nyuci orang laki. Oh, Sabar. bangun, jangan tidur mulu, udah kayak macan betina begini. Waktu itu, ya Allah ya Karim. Apa sih ah ganggu aja orang tidur ah. Ya udah siang, orang mah jadi orang perempuan begawe sono. Kerjaan banyak sono, cucian piring pada. Ah, Tenang tenang bos. Ah. Tenang mulu, lah kapan rajinnya lu jadi orang wadon? Orang sih Kalau di orang mah no, pakai no, udah jemurin no. Tenang dong, Bos. Jangan ngomel mulu, Bos. Lah, orang laki, orang mah yang jadi orang perempuan ada maunya gitu, ngapa nyuci, ngapa gitu, ngepel. Ngomel mulu, ngomel kalau nggak mau jangan dikerjain. Udah, tenang, tenang. Ya kalau gua kagak kerjain, ya rumah gua habis berantakan. Ya Allah, lu mau jadi orang perempuan males banget ya, punya bini males, males. Aduh, gua kesel banget.